importa dónde estés, al fin que ya lo ves. Julia, no es lo que piensas. Gabriel está muy tomado. Gabriel, despierta, despierta. Mira, está muy dormido por tanto trago. No da lo mismo que esté muerto. Potrita, ¿no me vas a contar cómo te fue en la ciudad desde el primer día en que llegaste? Será después. Julia, quiero platicar contigo, pero en serio. Creo que no tomaste la decisión más adecuada. Sí, tienes toda la razón. Yo también te hice una propuesta y me rechazaste. Discúlpame, Francisco, pero sabes que hoy no tengo respuestas. Señorita Julia, los músicos quieren dedicarle una jarana. Y yo cantarle unas coplas que me nacen desde lo más profundo de esta alegría tan inmensa de tenerla nuevamente entre nosotros. ¿No sabe qué grata sorpresa? La vida siempre nos da sorpresas, profesor. Enséñele eso a sus alumnos para que la vida no les duela como me duele a mí. Señorita Montaño, le presento los saludos de mi general. La verdad, se muere de ganas por verla, en serio. Sí, pues esto ya no me pertenece. Julia, ¿ya viste a Gabriel? Sí, ya lo vi. A pesar de que todos ustedes lo están encubriendo. ¡Maldito infeliz! ¡No te vayas así, por favor! ¡No me toques! ¿Sabes qué? No quiero que ningún maldito hombre me vuelva a tocar, ¿entendieron? ¡Quítate! ¡Julia! Bueno, esta es una fiesta, ¿cierto? Las fiestas son para que la gente se divierta, para que beban, salud. Para que coman, para que la gocen en grande. ¿Y ustedes qué? ¿Por qué no siguen tocando? ¿Usted, profesor? ¿No me iba a dedicar unas coplas? No, ¿sabe qué? No, mejor no. Mejor dedíqueselas a Gabriel y a su querida. ¿Qué te pasa, Julia? Nada, papá. Solamente les quiero decir unas coplas a ustedes. Y claro, agradecer a los presentes que hayan venido a tu fiesta. ¡Ven, arranquense! ¡Ustedes los músicos! ¿Y las botas? ¡Te voy a matar, infeliz! ¡No, chupeme nada! Si pudiera echar el tiempo hacia atrás, te dejaría morir del plomazo que traías dentro. Pepe. Maldita tus ganas de hembra, de macho presumido. Y más maldita tu borrachera de vanidad y de querer mujer. ¡No lo hagas, por favor! ¡Quieto! ¡Pepe! Julia estaba ya dispuesta a aceptarte. Me lo dijo el mismo día que rechazó mi propuesta. Te había elegido a ti. Por primera vez estaba dispuesta a entregar su nombre por completo. ¿Y qué haces, imbécil? Defraudarla y engañarla. Cómo lamento que su decisión no haya sido otra. Desde entonces te tengo envidia, coraje, rabia. ¡Rabia! Porque tú me quitaste lo que más amo en la tierra. Pero hoy, ¿sabes qué? Hoy te tengo lástima. ¡Qué bárbaro eres, general! Te degradaste tú solito. En un ratito perdiste todos los arados que había logrado con tanto esfuerzo. Algo te manda tu expotra. Me lo entregó antes de que empezara a decir unas coplas. Y muy bien dedicadas a todos, pero sobre todo a ti. Bien, Gabriel. Conmigo se lo mandaste. Conmigo te lo regresa. ¿Qué haces aquí? Lo mismo que tú. Yo vine a hablar con Chepe, no contigo. Yo también vine a hablar con Chepe. Parece que el destino quiso que nos encontremos aquí. Pues yo vine por motivos diferentes y tú no tienes ningún derecho a estar aquí. Tú no conoces mis motivos, Julia. Y Chepe no sabía que vendría. No, pues tampoco sabía que venía yo. No, pues tal vez sí lo sabía sin saberlo yo. Te escapas. No. Me voy. ¿Huyes? No. Si alguien tendría que huir, ese serías tú. Pero con la cabeza bien agachada. Julián. Yo no acostumbro a pedir perdón. Pero por favor, perdóname. Pues yo muchas veces he perdonado.
esta vez no. Sin oír explicaciones. Pues es que no las hay. Sí, no las hay. Pero por lo menos escúchame y trata de entender. Prueba. Dame una sola explicación. Sí. No, no las hay. Nada que quisiera explicarte podría justificar lo que pasó. ¡Prueba! Me dejé llevar. Eso, me dejé llevar. Te dejaste llevar. Por Eva, claro. No, por Eva no. Por mí. Por mí, por mi maldita condición de hombre. ¿Por tu condición de hombre? ¡Qué estúpido eres! Nunca había amado a nadie con la fuerza que te amo a ti. De hecho, nunca había amado. Pues qué bonita forma de demostrar tu amor. ¿Qué acaso nunca has sentido? ¿Nunca has sentido tu condición de mujer? Pues no. No para acostarme con el primero que pase. Porque fíjate que si hubiera querido, lo hubiera hecho y con el que más te hubiera dolido. Me gustaría encontrar la forma de explicarte que muchas veces lo que sentimos no corresponde a lo que hacemos. Sí. Unas equivocaciones no tienen explicación. No, sí las tienen. Sí las tienen, como el odio, como el amor y los demás sentimientos. ¿Y por qué te burlaste de los míos, Gabriel? Te trato de aclarar las cosas, ¿no entiendes? ¿Para qué? Si nada justifica lo que hiciste. Es que déjame explicarte. Déjame tratar de explicarte lo que siento. Mira, mira, si tú tomas un escritor, un gran escritor, y le pides que explique el amor, te juro que escribiría libros y libros. Pero si ese mismo escritor, tú le pides que trate de explicar lo que él siente, te juro que no le saldría ni una sola palabra. Entonces trata de explicarme tu amor. No soy escritor. Eres un patán, Gabriel. Yo no te estoy pidiendo que me escribas libros. Solo, por favor, busca las palabras que me quiten el asco que llevo por dentro. Te amo. Te amo. No me insultes. Te odio. No mientas. Adiós. Adiós, tú. Tú sigues ahí y yo estoy aquí. No. No. Tú estás allá y yo acá. Y en medio de tu vergüenza, mi desconsuelo, tu culpa, lo que no sabes explicar y sabes qué es lo que yo no puedo entender. Este es un adiós que no tiene reversa entre tú y yo. Te aseguro que nunca me había sentido tan humillada. Y te juro que nunca va a volver a pasar. Adiós, Gabriel Durán. No debería de poner de ejemplo a la niña Matilde. Pero si ella hubiera tenido un novio y al infeliz lo encuentra acostándose con otra vieja en su propia casa, ¿qué haría? Pues lo mataría. ¡Pues claro que lo mataría! Pero ni usted ni yo somos asesinos. ¡Que Gabrielito se vaya al infierno con todo y su dinero! Y no será el primero ni el último a quien le diga sus verdades en su jeta. ¡Ande, saque su libreta! ¡Ándele! ¿Cómo más esto, me? Yo no sé sufrir nada, pero sí sé odiar. ¿Y a él? A él sí lo odio con todas mis fuerzas. ¿Lo amas? No, Nana. El amor, el que sentía, se esfumó. No lo creo.
Pues yo sí. Yo sí. De lo contrario, yo misma me arrancaría el corazón para dejar de amarlo. Ahora se la perdí, hijo. Ay, Dios mío, qué imbécil. Dios, qué imbécil. Seas feliz, feliz, feliz. Es todo lo que pido.